lya ino botambe ane ense lyenya nabo mone natebire nainde otebire iga kurwo moyega bw'omotyenyi omoya wika omoyega bw'omotyenyi omoya na kurwo esabato wika esabato abantu bonsi mbache gusasima asobosibwane abana ba Nyasaye abantu bonsi mbache gusasima obosibwane aiga eternity aiga is hereafter igo igetabu ya Isaya 66 verse 22 una Chiering'Ana igoro kiragendere kobera asobosibwane nabo igo n'ekinde lya kino kiragendere kobaho amone lieta lyaino boigo nabo mone natebire nainde otebire iga ebunge 23 kurwo moyega bw'omutinyo moya boiko moyega bw'omutinyo moya na kurwo esabato goike sabatende abantu bonsi mbache gusasima asobosio wane abana ba Nyasaye ayanara manene kubwamono arabe ekere kubwamono abanyabibe baranyara ko abagokorera ugukinse ekero barasoke isi kombarore emebere kwete y'abantu abu barasaretie kurwa sende inje omonene amakondara abakuri emebere yabo tagukuwa omorero orabe okobasamba tokolima abo bakwete mbabe okogekyo okobe ase okogekya okobe ase abantu bonzi abana ba Nyasaye ekere kobwamano igoro yariko bagekoera yaetire na Nyasaye wito akolire engana engiya ntomenye ororo esabatase sabato nyuma bali bandi kobwamano twalenga mona barabwase amangana yayiga gukwanerere igoro yesabate yiga togokiwatura lero ne bibirinki yagototebya asige tabu kyabayiberania nandi nga Nyasaye wito tali gonjoka tigango turayigwa abana ba Nyasaye ringana elimo Nyasaye wito agototebya igoro yobokoreri bwayere bweka omonyene elinde tororenga mbwamatekia bwate anene amona mwanya bantu ekera togendere komenya asobosi bwense getabu kyabayiberania abana ba Nyasaye na isire go kenyora nandi nyigenete nga naye nore kubwamono angemono elinde tosange asenge ncho yobuya bw'omurembe oigoro abayiberania ngokwanire kubwamono buna emirimo ya Nyasaye eragendere ko baroro boikakare na kare nande bunere abegeteri tukeliga lyesabato linyare ko bari ko baroro boikakare na kare nande igagoteba iga abayiberania inye katu kukikoria toranga itukoki nayo manyenga ayekwarisikire no menyete bune Nyasaye atagete no sesenirie no chenire inye ekefungo kiaye abana ba Nyasaye igokere ase ebungo bitatu na kintwe abatwa egendire nigo torasoe asogotimokokwe ogoteba buna natianira asenda amwamu yane tibagoso asogotimoka kwane no nyangake bali mwe wasi getabu ye Isaya 50 mona isanemo ngamakondara abali nomorero basambire eliendekera bachinu baguchigotimoke sabato kale na kale nonya nemirimo yaye yaerete kurwaso muchakano ekero boroso bwense bwabegetwe nakini gatebete asegete igoro yeri tukoria gatano na kabere rero no to gukurigereria ase Biblia nkigo kwana igoro litukoria sabato litukoria gatano na kabere Nyasaye nigati mugete litukoria gatano na kabere agatiga emirimo yaye yonsi naenda igani gagoteba tibagosoa asogotimoka kwane nonyangake Aki asayo lingana ndireonga mbale abantu barache gosoa abo barandire tuwa mangana ayali tangani wakamocha gosoa asenge ncho yogo taiwera kwabo naende obekiri tukogete na ndeli na lieli aniga kwanete gwetera se dauti nyuma yenga kientambe buna konya aikire kulika na gokwana lero kumura iweli ogiriaye timoko ya chinkoro na kyonya yoswa naba etogotimoka anga nyuma yaye Nyasaye nyuma yaye tare gokwana goreri tukulinde ase igogotimoka gwe sabato gwatiga ira sabantu ba Nyasaye abana ba Nyasaye begenwa ekerana kitogokwana nga esabate yiga ituke kibwe ntakaba kira bande mbakanyirete mono sana
rituko tokoroka madaraka de indiri arenge no manye tubona tuaserekea mondo takolionchora mondo tagonjo kati kolento mukutano ye aikaranse ne president wa address ko bwamono ense nanye n'aba chief baitu aba sub chief abantu tokoroka ko bwamono county assembly ekere bagosoma mangana mbali gosoma speech kyabo iko bagosoma speech ye president igonkeringa egere president nero ko bwamono toate Chinguru asinge njobo korali mwere toate bokorali asinge nje igoro ndato mwana no mwikoma chenu agwo chaka no liarenga oringana lingane ligali arenga muna nyasaye lingane ligali arenga muna nyasaye ande nali nyasaye ribye koma nyene imasi lingane no liarenga obugima amono gotoleka ejo ne gatabu kya Yohana eyemo abege ni banyasaye igo lero nkurigire litolenga inki nyasaye agokwana lituko lya gatana kabere indiririe liga toyigorango ebuku igongo kigotumia ebuku yeke gusi ntumie ebuku yege songo kibaso nibere ekikobwa mono eBiblia egerikire na Bible Society of Kenya nande ekalikwa korwa sensengima ana banyasante getemontegera mono sana esabate yiga kobwa mono nyasabo kwana nga ta kunyara kobaga kuyonchura na nyuma yaye Yoshua gose Yesu ta kunyara kobaga gukone goriri tukulinde lyonchorwe nereriye yiga wano tominyoke bwango toligererie asenge nchechingaki nore ange abana banyasaye ase egetabu geko bwatia no tokogenda bono Luka 23 ango chakireke gusi ingiche version ekoro kwa King James version manya kurungiche ebuku ekoro kwa Good News Bible Biblia neringara Nyasaye utreno moikoma chenu Biblia nigo kobwa mono yatumigeta abachenu banyasaye abegeni Nyasaye kanyara kobaga ko batumia ekabe kwase wiro nase karatasi igo Biblia ego tebaiga ase egetabu ya Isaya eyere 23 ngaki Biblia ego teba Luka 23 nero bono ego totokorera umugano eto tebi kubwa mono lituko lya gatana kabere ndiririe liga Jumamosi Jumapili ichuma nabalirete chira nga esabatera agendere mpaka ekere Yesu akorire mirimo yaye atinimbokire bocha agaiga bono asegetabu ekyo kya Luka 23 lero nalito watiranse inde tungandiririe liga ibungo byaye 56 igwango buna Biblia egoteba abana banyasaye Luka 23 ebungo byaye 56 tigango toligere litorolenga which day of the week did the women keep after the crucifixion ekere Yesu anyarako bagabo itwa ogotinde kwa abana banyasaye abakungu abayigaitiko kibati mogete egetabu kya Luka 23 tigango toligere likwanyolire atokogenda kubwa mono taratibu abana banyasaye 56 tebaiga bakairana bakaroisia amanokato namaguta eli musuriya eri tukuriye sabato bagatimoka buna yachi getwe igonkiringa atokonyoranga ogotinde kukwa Yesu onte toto kyakirega iga ebungo byaye 50 Rora narenge omonto orenge erietali yaye Yusuf omonto wali Mataya omochie obo Yahudi ere n'omonto wekigambiro kyabo omonto mbiya naenda omoronge kananya sabantu mbarorora abaya nabando konya batarande kanisa Yesu atagete abantu abaya omonto yokonyoro taramanya Yesu nero mugeti mubere kwenda gutindeka era tanje tamangana abo nonya no gokora kwabo nigo aganyeto oburuoti bwa Nyasaye kabantu mbara abaya baganyeto oburuoti bwa Nyasaye monto yo agachira Pilato akamusaba ai gumubero Yesu abana ba Nyasaye ituko kelirabe tuligererie akayoikia akayoboya egetamba akiega atani akayobeka asobwina waba chetwe asegetare asomonto onde atana kobekwa wasana empty clean etumba nigo lyarengeri ituko lyo kwealigania ne sabato egachaka boswa
abakungu abajetaamonere kurwa Galili nigo batunyanete kurwa nyuma bakaligereria oboina na buno muberoye bwaleganetiwe bakairana bagatimoka lituko lye sabato ngaki kobwa mono ebibilia egokwana preparation day ekera tokogenda ase good news bible tigato igunga bono litukeliga abana banyasaye ituko kieliga ase egetabu ekyo egotebanene amangana akobwatia litukeliga itukoki atebire nga preparation day the 7th day lakini bantu tete toigunga abaliki nkibago kwana igoro anene ya litukeliga omwana onyasaye ati mogete igo yarengete pario of Jesus Christ Luka emerongewe nesato ibunge amusina sita tuchake bono. There was a man named Joseph from Arimathea, a town in Judea. He was a good and honorable man who was waiting for the coming of the kingdom of God. He was a good man waiting for God's kingdom. Although he was a member of the council, he had not agreed with their decision and action. Tagogete no goitu kwa Yesu buna kobwa mono banyako abagokora manganaya. Lakini abakwani abantu balenge be kanisa bakamubamba omotoria wense. 52. He went into the presence of Pilate and asked for the body of Jesus Christ. Umuntu otalenge kindi abantu bako gambali ngana abantu babambirira ngere nyasa bakumina abantu n'abakristo lakini abantu beserekali abantu abasomu nabo bamanyetekene agasabo muberolia 53. Then he took the body down, wrapped it in a linen sheet, akaliyo muberolia Yesu akayosibia akayabeka sigetambaye kirabu and washed it in the tomb which had been dug so long and which had never been used. Akanyeweka asembera etanya gotumeka. It was Friday. Moigore Good News Bible. Bibilia ate base egetabu kya Bibilia yekebusi ikoli arengeri tukoko bwa mono tokoroka abana banyasali okuyarigania. Egetabu tokoroka King James version nerekanyiro kanga preparation. Wano matako batego irega iga. It was Friday and the Sabbath was about to begin. Abana banyasaye onye tubwate Chinguru Chiering'Ana. Buri omurandi wa maswali yabiga. It was on Friday, and then twigenete ntubwate ntokroka Easter, Good Friday, ntubwate Easter Monday, ebintebya abaminta abachumapiri, abachumamosi, bakwimokia kobwa mono ama ugali amaya, bagotengeranga Yesu na abegetu asobwina. It was Friday. Now, the women who had followed Jesus from Galilee went with Joseph and sought a tomb. Abangina balia bakana na Yusufu, bakanya kwa bakana baka asowina, baka romo bero Yesu. Then they went home and prepared the spices and the perfume for the body. Bakariga nikobwa mono bero Yesu elinde ugaikera ochi wakwa manukata amaya. On the Sabbath day, they rested as the law commanded. Itukolia gatana kabere sabato. Bagatimoka buna lichi kolia lenge gotewa. Togende bono ase Luke yeyo. Nando igore Mataye yeyo. Oigore Marike yeyo. Oigore Yohane yeyo. Mataye merongewe na isa nesato. Kefungi yake mbaka 10. Mariko 10 mo ekefungi yake mbaka 10. Yohana emerongevere ekefungi yake mbaka 10. Bono gano egotebanga esabato litukulia gatana kabere itutukia abana banyasaye. Ndi Yesu abogete very early on Sunday morning. One batimo kriye sabato mchumapiri mambia. The women went to the tomb carrying the spices they had prepared. Bakaimukia manukato konyora aliganirie. They found the stone rolled away from the entrance to the tomb. So they went out, but they did not find the body of the Lord Jesus Christ. Abana banyasaye litukolia chumapiri litukolitanga niliechuma bako gendaroro mbanyora kobwamono omubere wo mwana nyasaye. Amalika inkwa yasoma buya abana banyasaye ntakete mugende murigererie ekere tukuja chakanga indie sabato ya rusetiwe kobwa mano litukolia gatana kabere ekaero litukolitanga nilie chuma ekaero litukolia Friday mwerorere numwe kabanyene Yesu ochenjetie nyasa ochenjetie
Genda musome okobokigwa kwa Yesu. Matayo 25:3 eyemo mpaka 10. Mariko 15 ekefunge ekemo mpaka 5:3. Yohana 20 ekefunge ekemo mpaka 10. Bono twasoma Luka yoka yamanyakuru yatebanga amambya chuni lituko lya Jumapili lituko litangani lye chuma bakagenda asoboina bakanyona ligena lya harusi waroro ana ungwa kiranya sanga mbiyamo na asaba mpinto bagutimoka Jumapili bali baguchingira ko bwamano kuboka kwa Yesu bana banyasaye bana bagutumukesa batonye ni twanja tucengera kuboka kwa Yesu buna bacumapiri bagokora nigo twarenge konyoranga twekira anga asenge njuyo buruti bulia na kogokera Yesu na bogete lakini tachi kurusia esabato tachi kurusiri tukolia gatano na kabere abana banyasaye igonta getubona ko balenta mbatebiga litukolia gatana kabere litukolia sabato omotego onyareko bagotegorwa twatebiwe ase balia mwanyorwa Luka 22:56 Jumapili mambia litukulitanganirie chuma twairanire igoro twanyorera abana banyasaye litukulia gatana lya Friday na lili alinge litukulio kwarigania asenge nje sabato bakagenda bagatimuka abana banyasaye wetera asenjerenga bune yega bono nkelinga Yesu nyuma umate Yesu ga iboletwe nkorenta torekere Yesu iboletwe abana banyasaye ekere Yesu kobwamona iboire ero monyene nyuma ya matuka etira aseruka 10 ebibungo 10 upon which they did Christ worship Yesu ero monyene abana banyasaye ituko kikobwamono ati mogete kogenda nde bwangake bali mubwata amaswali inugenda ase preparation day Friday genda preparation day Saturday esabato genda asiri tukulitanganirie chuma Jumapili aseruke 23 ochakire ibunga 50 aiga no borori ngabara batanyara kwa baukwana no borori amoneri ngana unaligoteba ngobora bumbura nyako oboko babalera Luka inye ebibungo 10 inkingo kigokwanira agaiga nande wanda abo mwenge ekiara ni wana ankoiraniria esabato nebo rekero tuachire goro tuiranire ensaiga eternity na nataka koiraniria ndindi litukolia gatana kabere nindi esabato narira ni tayari lakini kuruga abono ante tutosome Luka inye ebungo biaye 10 Yesu ngakia tebeti aboro kigubaye upon which did the Christ worship Yesu ereti ko kikobwamono anyatako bagago timoka Luka kobwamono abana banyasaye ne bwatamangana maya inye ebungo 10 noro Luka inye ebungo 10 this Bible study Chinguru Chiering'Ana tinta tikokwana njebye ko manyene Biblia goteba aliase Revelation aliase ebukuyomo aliase Biblia uyora mente uyora arusie na arusiri wensemo yasoboruti bwakana nakare nayo komenta igoro yo gochika wakane nayo korusia gokinande tigansoma abuntara cyase getabu kiaruka anye koro morandia wekibesa koro morandi bwedini otari umurandia ko bwamaro bwo musaraba ibubune Biblia ego gotogonyana nako gotebia oko manoka 22 abana banyasaye ebungo bya 15 bibere omoikano muri akari nigo babateba hincho nere oyo koigwa tigatebe hincho na ere oyore nerango tigache na anyu amache yobogima abo ori amache yobogima bosa totari wakana kende njerigongo kurera kero omonto oyo koigwa mangana obubani bwebuku eyeiga Monto nde bwensi kara ya mente Nyasaye na momentere amakwa ayali kira sebukweye na monto nde bwensi kara arusie ensemo ya mangana yobani bwebukweye Nyasaye na arusie ensemo ya yo somotori bwobogima nase omochie olio machanu ayali kire ase ebukwere ere oyo kolento bororiobo nigagoteba inche nichiche bwanga mina incho monene Yesu obuyabwo monene Yesu bobe amonenwe botambe abana banyasaye igoro yogochika wakane totoka nga kwaremire kwarusi litukolia gatana kabere waje utumukari tukoli tangani kwatusi litukoli Yesu abogete oje koli tumoka twate unga litukolia gatana kabere neli tukoli sabato Jumamosi lituko Yesu anyataka bagago tinde kwa Jumapili mambia nali yakoboka agatinde kuchuma esabato baganya kwa bago timoka indi Yesu era atumugete Luka inye ebungo 10 bana banyasaye mura munanche
inye ibungo 10 aha yamana soko bamona inche batebaiga Luka inye ebibungo 10 batebaiga tutakere kianda Luka inye ebibungo 10 tutakere kianda Yeso akamuiraneria nerikire musasimo monene ya sao mbwekero monyene Saitani akamuboria oika Yerusalemu akamwigare igora asege churia igora ase karu akamotebia onye koro umwana onyasaye etugute goche isiko agaikanse ere nabo chikira bamaraika banyarako bagokobwata tonyarako bagokoba ase okogwa abana banyasaye ase getabu ekeiga togende 16 lingana ndiraroro linene natagete gokwana agabwo egotebaiga ase 16 fungu la 16 Yeso okwangwa Nazareth akagana Nazareth ali asararere twe na ase litukolie sabato ase sinagogi yabo bulenge nche ayarenge agatenena wasoma akaewe buku yomo banisaya nabo akaigore buku yakanyora asarikire omoika bwombonene ni gori igoro yane ekyaro ngakira maguta korandiria batakamangana maya ontomire korandiria basibwa obosiborwa bwabo nakoa abareme uko banyare korora nainde nago sibora abasionoire na korandia omwaka bwomonene bwancheire igo Yesu twanyore ngani tukulie sabato ayimogetie Biblia na anda akanyara kubaga gosoa abana banyasaye asokorandia Yerusalem ekiagarete ko bwamana abaisiraeli bakairwa aseroro namangana agotoka ase Yeremia 12 ebunge 20 nekemo bakairwa aseroro asinge nchugo salie sabato nekere bakoirwa aseroro ngosomande gotoka ase getabu kya Mathayo 20 na ebunge 20 aso mwaka o 70 AD ani domini nyuma yo koiboru kwaye Yesu turagenda anga ase getabu kya Yeremia nkiye kogera kubwamano abaisiraeli bairutu asobosomba rero mbwango ndakore ikinane gikwera nigoro ye sabato itukulia gatana kabere itukokia abana banyasaye turigereria anga ase getabu kya Yeremia tagetomo genda mona inche 12:21 oraroro Chinguru Chiering'Ana 12:21 ninje mbatebya abana banyasaye watanga lituko nelituko lakini Biblia watabanga esabate yamo ebatisa yamo okwegena okomo omoiko yamo abana banyasaye nocho kumye nkikiagarete esabate karusiru tugatana kabere kantu lituko litanga ni gose cyuma wana tosomege kogera abaisiraeli kiagarete bakairu asobosomba asense ya Misiri Yeremia 17:21 noraroro abana banyasaye igango toigwe yegotebaiga ebunge 20 nekemo aya naro mone nagoteba onye muganetie gotori obogima bwaino mwerende timo baisa kobogorie gurubende yonse aseri tukolie sabato goseko yesoya ase bita bya Yerusalem aseri tuko elio abaisiraeli bakairwa asense ya Misiri asenge njogo salie sabato ebunge 20 litukolie sabato timo baisa go soya egurubende yonsi korwase chinyomba cheino na koyebogoria go setimo baisa wakora emeremende yonsi korende morende litukolie sabato libeli chenu una na chigete kisokoro cheino korende barabwo nigo bangete tibaigwerete gose gotegerera nigo balenge abanyabigoti bikomu ingati babasa koigwa ogwancha no morobelione naendo monana nigagotebaiga monyi gwere timorente gurubende yonsi asiri tukolie sabata somuchie morende litukolie sabato liberi chenu na timokora emiremende yonsi asiri tukelio abana banyasaye anaramangana natakanya kwa inko batyo asiri tukolie rero nkelinga wali banyorwa esabato Jumapili ogotinde kukwa Yesu inchuma yarenge eyo niyo gotoka asegetabu kelia kiaruka 23 gochakira musini agekunga preparation day ebu kuyama gotenga ligoli angeli tukolie ichuma litukolie sabato litukolie Jumamosi litukolie gatana kabere bagatimoka Jumapili mambya litukolie tanganirie chuma abangena balekera bagenda asobo ina bagasoka mbani oro mwana nyasaye gatindekire amona makweli wetera sencherenga bune yeiga Yesu akamanya ko batebiga
ase gitabu kia Matayo 24 ibunge 20 ekere Yerusalemu yeguchugosarigwa abana kobwa mono bakogonka ngina bakogonka chinyama abasigari bekerumi bagaita abantu abana kobwa mono enchara yaitire bakogonka ngina gakwete bakogonka chinyama abana banyasaye igo Yesu akabatebiga ase gitabu kia Matayo 24 ngakinya sawe ito agoteba ande agotenga tomotegere erebuye komonyene Matayo Yigubunego kwana 24 nora monanche Matayo 24 Chinguru Chiering'Ana 24 ebunge 20 Yigubunego te abana banyasaye aigano mwaka wa 70 AD mwaka 70 ekero kubwa mono emeremo ebono Yerusalemu uchigotagurwa 24 ebungo bya yekomi na ke Biblia gote abana banyasaye igwa na ekere ki abantu abange ina baewe korwase okwegena kwabo 20 kubwa mono ebunge 20 bunge 20 na ebunge 20 igwango bune Biblia gote abana banyasaye Korende sabanga ugotama kwa ino tukoba ekero kyubo kendu wasasiri tukulie sabato ekiagara agwe nebe mechande menene tana koba kurwase omochakano gwense go ikabono gose koba abo naende no nyangake aiga ninga ki Yerusalemu yarenge guchigosarigwa akabate bingo gotama kwa ino morende enkoba ri tukulie sabato ekiagere mechande menene guchikobere kere ikabo abarumi bagacha bagaita abantu bagaitwege kone mwaka 70 AD abana banyasaye gwetera senchirenga bune yiga nataka kuba nyolimwa era neliswa lieno bose ndobwate iswali linde asege tabu kiaru ke 23 ebunga 50 mpaka 56 bono yecho kirenga preparation day nigoli yarenge litukulia chuma litukoli yogotimoka litukoli agatana kabere litukoli yokoboka kwa Yesu litukoli tangani kubwa mono lyechuma abana banyasaye igonkelinga ayatwaga somironsi bono ninchembalenterenga ngakie sabati yebwente gotimokwa manya ko barentera ngonjorete sabato nande ngikiabete moneno itaba sesenie nko batenga litukeli ali agatano litukoli yakane ikolira asokoto sesenia asokoto chena onye kubwa mono kwariremire abana banyasaye to bolyo murandiyo ayebuli nke Biblia goteba muiranero monene buna kubwa monara nyara ko bagago to sesenia atochene nanda atobeka asengenjo yera ati bayabagende igoro ikere sabatonto timokara rokale na kale nyasaye itaba sesenie asiretaria Yesu yoro motorio ito amina ndo bwate iswali bana banyasaye namba yanene ere yuntarasaba 0710 711 471 Elie koro kwa Airtel 0734489 Mongino no mogaka mo nyara kwa mo soka kubulia maswali abana baita basika mona bamura bono nkilinga abarati moka sesa bateyega nane bachigotimoka ekero kobwa mono ensenya ego chigo chansega stora amenye kare na kare asama kweli atabe ngosa batora abana banyasaye omonene mbia mono amachiko awi komi igaro kare na kare andali getune kiara kiao lero twakwanire lichiko liyakane buna tuare kuruli tangani na liyakoro bwamate bwita monaye inga nechinkoro chetu ne birenge libeto to wancho maneno itoregoro asege tabu ekigare ro wato tebirie inga kobwa mono litukurie sabatondiriri litukuria gatana kabere omoneno itu wato tebiri ngonde tatoka kobwa mono otanyare kumanya mangana yaiga atwango sabanga esabati yetu sesenia tochene nando monene tokolekere wanja kwao elinde kero gocha tonyoro gotimoka watu aregane kale na kale abakwereire abarwariro moneno nyara kubagoko baremia wetani mono lingane liga kera turaigwere lira boko gwena waitu atwasabira asiretere Yesu yoro motorio ito amina manana baseni